KORMOTI Kothoma bwsani ulni bwkhak. Salsa KORMOTI phalnogo kuai khili bwtrang khe khoyar silui tongma jora. Asomsa police daroga khoroksa tei bwrwi khoroknwi thotong thatang bwjai swngo. Nungda KORMOTI Debbarma KORMOTI sao I angno tamang basar nini bagwi kaisa case tongo himni gari kadi hinui daroga babu sao. KORMOTI wanajago hai tangi ang gari kanai ani saya tamo tong basar hinui daroga babu no sungo. Daroga babu sao je sana musungma kudo sadi chini samung khlaina redi hinui bwrwi khorognwi yak kongsa kongsa romwi KORMOTI no gari kari rio. Police gari katutei KORMOTI wansugo oboba suak arak phalmada romkha anoba. Agi bwsai theipruni bati mungno muito manjago. Salsa KORMOTI ni bwsai bakyawi phaipro khoroksa omor bisisini cherai laharo bol khosana phayo. O cherai no katiri thani uklogo khungsa malkhung sikirai no pererio. Sikirai ni yakung kongsa bai thango. Apro sikirai o gari ni number sina saitogo. Haino hai o malkhung opilei sikirai no perei kelangai thango. Apro no sikirai ni langma sowi thango. KORMOTI burung bwsa wansugui KORMOTI ni mokol ni mukti yorui phayo. Yango KORMOTI ni bwkra jwk KORMOTI no romjago hini khnawi kwnui no kaplaimang bwkha jala nangjagui lengtutuk wnglai tongkha. Tamo hinkhe KORMOTI se borokni bagwi bebak charina khanina tukurina risung suna. O KORMOTI khoroksa kwrwi hinkhe bwkra jwkni nogo satungni jora grohon wngwi asomsa andar sal pura monok sangma haise. Police station o thangai nogo khoroksa daroga bono hamjaknai tei kaijakna bagwi sal brum KORMOTI no jaloknai khoroksa DSP no khungsa khotolo achukjak nukha. Bwsai theiasani swkangbo o daroga babu KORMOTI no angbai phaidi Agotla ani 3 tala building khumulango 2 tala tangjak building tei kwbang rangsak rina gosiwi kaijak nunayo tei bebak bini mungwi sanam rina gosio phiaba bwsai sikirai bial nokungni borok baino kubui hamjangmano narwgui bwsaini kok khnawi mwsayaibo risung rangsak risak makanyaibo tongjajao. Bwsai theimani yagulo phano KORMOTI bini bohokni bwsa tei buma buphano khibi kaijagui thangnani gosiliya. KORMOTI no o DSP ni khotolo thangnani dagi kha khoroksa constable. KORMOTI no nugui mwnwi suru khe paper weight yasi kongtham bai sir khe gorogwi DSP sungo. Bahai sole nini baniya rok KORMOTI nini obo belai case kotor murder tei drugs smuggling case. KORMOTI kirijagui kha khwlaijagui sungo. Murder case obo bahai ngi mansar o DSP KORMOTI no mwnwi suru khe sao
tabugo jora tongkho kormoti wansukdi sar ano bansiride please ano bansiride ang kuno saya klaima kere hini kabai yayanai tisai kulumai kabai sao DSP Sapiro nang kuno tawanadi piaba ang sama gosidi hingkina nang tabuk no nogo tangi manai kormoti daruka DSP babuni kogno barebar sapano gosiliani bagai mono kuto patungna bagai salan seirika. Bai brok ohayungo saksangni bagai wansongnai borok simia saksangni bagai kaham nainai borok simia buini bagai kaham wansongnai buini bagai kaham nainai obahai borok bo tongo haida bai brok bai brok norok Kothoma no sajaka hingke tei kogrubai no hamjaka hingke channel no subscribe khlaidi tei like share comments khlainani tapokdi belai no hambai kogrubai kusugo kathun.